räägib nagu minust ja räägib kunstist, nagu see on selline, kogu mu kunst nagu räägib põhimõtteliselt enda elust ja mõnedest foobiatest ja mõnedest asjadest, millega ma ei ole rahul, aga ma ja kuna ma olin kunsti maailma osa ja minu kunst on selline autobiograafiline, siis ma teen nagu kunsti kunstnikitest põhimõtteliselt. Aga samas nad on, osa neist on nagu mina ja osa neist nagu ei ole mina ja osa neist on mingi selline tumedam alter ego ja nii edasi. Ja peamine asja on selles, et min huvitav nagu absurdi filosofia. Selles mõttes, et elu on palju lihtsam, kui sa saad aru sellest absurdist, et sa ei pea nagu väga tõsiselt kõik need asjad endale võtta. Ja seepärast ma tegelen sellest nagu fiktiivse maailmaga oma maalides ja joonistusest, mis nagu spekuleerivad sellest absurdi võttes, et miks võib juhtuda ja mida ei pea juhtuda, aga see on kõik sellest hästi musta huumoriga ja sellest nagu hüperbolizeeritud sellest mõttes, et need tegelased on kuidagi minu maalide ja joonistuse tegelased on kuidagi neil midagi ei meeldi ja siis nad kuidagi reageerivad, aga samas nagu mina ei reageeri, siis mina olen selline nagu rohkem nagu passiivne vaataja, kes nagu vaatab ringi ja siis analüüsib, mis ta näeb ja siis teeb sellised nagu võimalused oma maalide peal. Ei, no see nagu see stiil kujunes nagu ise ennast välja, sest ma, kui ma olin noor, nagu käisin koolis mingi 13-14, siis mulle hästi ei meeldisid need pikkirajakirjad ja näiteks need Priit Pärna ja Hardi Volmeri karikatuurid ja joonistusfilmid ja siis sellest kuidagi ma hakkasin tasapisi kuidagi omaks võtma need asjad, mis nes nõukaaja karikatuuris olid. Ja siis ma hakkasin oma joonistused ka, see ei olnud teadlik, aga see kuidagi hakkas nii, et ma vaatasin teise kunstniki tööd nagu ja siis ma nagu kasaksas kunstit ajal üldse mitte midagi ei teinud, ma vaatasin nagu illustratsioonid raamatus nagu ja siis need pikkajakirjad, krokodil näiteks ajakirjad ja siis tolial hakkasid internetis ka sellised karikatuuriportaalid nagu ilmuma. Ja siis mulle nagu meeldis see teema, ma just joonistas on sellised nagu tavaliselt mingi poliitilised karikatuurid nagu ja nii edasi. Ma isegi olin nagu, kui ma olin 15-aastane, siis minu esimene nagu publikatsioon oli nagu selline poliitiline karikatuur ühes Pärnu ajalehes. Ja pärast teda, kui ma hakkasin nagu tõsiselt juba kunstist mõtlema, siis nagu stiil lihtsalt jäi niimoodi, et nagu see nagu käsi on juba nii harjutanud ja mulle see nagu endal meeldib ja see vaata see nagu see näitab selle absurdse mõtteviisi, et kui ma nagu rääkiks absurdist ja siis need teosed olid nagu väga fotorealistlikud, sest minu jaoks sellest nagu ei oleks nagu nii palju mõtet, aga nad ongi nagu sellised värvilised, nagu kõik proportsioonid on valid ja kõik on selline absurdne ja kuidagi jabur ja robustne. Ja see nagu annab juurde selle idee, annab seda idee nagu palju paremini edasi, et ma ei tahaks kuidagi teist pidi maalida lihtsalt. See on nagu huvitav piir, nagu, et kus see piir läheb, et kas sa müüd nagu maalid või sa müüd ennast, kas need maalid on osa kunstiturult või pigem sina nagu isiksusena on ka nagu objekt kunstiturul samamoodi. Mingi kunstnikud on tänapäeval on ka mingi bränd olemas ja see on nagu ka vahepeal absurdne, et kunst on selline hästi nagu vaimne ja antikapitalistlik, aga samas nagu iga kunstnik, kes elab tänapäevas maailmas, peab ikka mõtlema, et nagu mingi brändi peal, et ta, kui ta tahab nagu ikka elu jääda. Ja see tekitab mingi sellest isikliku nagu sisnemist konflikti ja seepärast ma tahtsin nagu luua mingisugust sellist vastuolist situatsiooni, et need maalid, mis on müüdud tegelikult, nad ikka jäävad minu peale, nagu, et ma olen osa kunstiturust ja need maalid on osa minust ja kõik on kuidagi seotud, aga ka hästi vastuoluliselt seotud.